Tuir informasaun via telefone, Komandante PNTL Munisípiu Likisá, Superintendente Umbelina dos Santos Soares hateten, kazu agresaun fízika ne'e akontese iha tersa loron 25 fulan ida-ne'e, mais ou menus tuku 5 lorokraik, ne'ebé envolve pesoál PNTL ida ho inisiál FDS. Husi akontesimentu ne'e rezulta vítima Filomeno alias Dallas hetan kanek grave iha parte reen-toos. Suspeitu FDS detein ona iha kuartél PNTL Likisá, no iha kinta semana ne'e transporta ona ba Dili, hodi kontinua submete ba prosesu investigasaun iha Seksaun Justisa PNTL nian. Kazu agresaun fízika ne'e akontese iha mate uma ida. Nia agora lori ona ba prosesu, ohin sira husi Justisa Nasionál mai foti ona nia, foti ona ajente xefe, ho tan vítima, sira bá ona iha, nia ajente prinsipál. Maibé durante nia kazu akontese, nia ami detein ona iha munisípiu Likisá. Iha mate uma, sira halo lia uma ne'e mak foun atu ko'a an ba iha, fó ba mane foun, maka ema runguranga iha liur, sira bá ona, tuir informasaun ne'ebé maka ha'u hetan, ema sira runguranga, estrundu, baku malu iha liur, mak nia sai bá, depois nia sai bá hodi halo hapara, ema na'in-haat mai ataka tan nia, tanba ne'e mak nia foti asaun ida-ne'e. Vítima ne'e hetan baku tanba nia sai bá. Nia bá atua, nia tuir informasaun mak iha, nia hola parte iha uma-na'in ka, ou hanesan kultura, ha'u hatene katak ita ema ne'e, tanba sira dehan uma-na'in, sira dehan tenke ko'a an atu fahe ba mane foun sira. Mas nia la servisu ka, nia fardamentu lae, nia iha fora oras servisu. Antes ne'e, iha domingu loron 23, membru PNTL na'in-rua husi munisípiu Likisá mós halo agresaun fízika hasoru negosiante nuu iha pontu entrada entre Tasitolu no Likisá. Napoleão Xavier, GMN.